Udah, kita mulai ya. Sapa dulu dong. Oh, sapa dulu. Halo para pemirsa-pemirsi, halo guys. Eh, Amang, bercanda. Ya, nggak apa-apa. Oke. Horas ma di hita sude. Buat jemaat HKBP Jalan Lurah yang mandohoti Sermon Week gabungan, kami menyapa, selamat mengikuti, selamat sermon. Tuhan Yesus memberkati. Ya. Ini lemnya. Sorry. Salom. Tabuka ma parsermonta di borngin on. Marende ma hita sian Buku Ende 515, 815 ayat 1 dohot 2. Uli do tingki na hohom di jolo ni habangsa ni Amangku na rade tongtong manjolo pangidoanki. Ai di na marsak rohangki, sai diapuli tondingki, malua sian jorgong i, di tingki martangiang i. Uli do tingki na hohom, sonang martua rohangkon, tongtong masihol rohangkon, laho martangiang na hohom. Ahu rapon na badia i, sai naeng marnida bohimi. Tuhanku sipartobusi di tingki martangiang i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Biar mida Jahowa do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude angka na mangoluonsa, hot do baritana i ro di salelenglelengna. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, asi ma roham di hami, ai ndang tarbahen hami mambahen manang aha, molo so Ho donganami, dibahen i sai lehon ma di hami roha banua ginjang, asa tau hami manimbangi dohot mangulahon lomo ni roham. Sai dongani ma hami, asa mian hami di bagasan Ho, dohot di bagasan hatam, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Epistelta di borngin on na dienet sian Lukas bindu 6 ayat 39 sahat tu 42. Songon on do didok. Jala dihatahon do nang umpama on tu nasida: Tung tartogu na mapitung ma donganmu na mapitung di dalan, ndang rap targodung ma nasida duansa? Ndada sumurung sisean sian guruna, naung sun denggan do ganup molo doshon guruna. Ahu ma pola paberengberengmu di silbak-silbak na di mata ni donganmu, ia na satiangna matami ndang diantoi ho. Tung dohononmu ma tu donganmu: Huupat ma jolo silbak-silbak na di matami, anggia hape na satiangna di matami ndang diida ho. E ho pangansi, jumolo ma upat tiang i sian matami, dung pe ia as pikiranmu manang beha pangupatmu di silbak-silbak ni mata ni donganmu. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende muse hita sian Buku Ende 750 ayat 1 dohot 2. Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhanta Jesus Kristus. Amen. Horas, syalom ma di hita saluhutna amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Mauliate ma di parjumpanganta di bagasan tingki on, boi hita pajumpang di bagasan las ni roha, i ma marhite-hite Sermon Week secara live streaming. Jala hata ni Debata na gabe jamita di parsermonanta di bagasan bodari on, i ma nienet ma i sian Poda ni Raja Salomo, mambuka bindu 4, mambuka ma i sian ayat 1, sahat ma tu ayat 9. Songon on ma didok hata ni Tuhanta disi. Sai tangihon ma hamu ale angka anaha pangajaran ni sada ama, jala ringkoti hamu ma gumuruhon pangantusion. Ai poda na denggan do na hulehon tu hamu, unang tung tadingkon hamu patikku. Ai ahu pe siminik ni damang do ahu, hasudungon jala anak sasada ni dainang. Jadi dipodai ibana ahu, jala didok do mandok ahu, sai parateatehon ma angka hatangki, jala radoti angka tonangku asa mangolu ho. Sai eahi hapistaran, eahi ma tutu pangantusion, unang tung halupahon, jala unang tundali angka hata ni pamanganku. Unang tung tadingkon angka i asa diramoti ho. Sai haholongi ma angka i asa dijaga nasida ho. Parmulaan ni hapistaran on do. Tuhori hapistaran i, jala tuhorhon sandok na niomom tumuhor pangantusion. Sai parhamaol ma i, asa dipatimbul ho, marmulia do ho bahenonna, molo marsigantungan tusi ho. Lehononna do tu ulum bulangbulang hasoloan, tumpal na jagar situtu basabasahononna tu ho. Di dalam bahasa Indonesia, firman Tuhan, Amsal 4 ayat 1 sampai ayat 9. Dengarkanlah, hai anak-anak, didikan seorang ayah, dan perhatikanlah supaya engkau beroleh pengertian. Karena aku memberikan ilmu yang baik kepadamu, janganlah meninggalkan petunjukku. Karena ketika aku masih tinggal di rumah ayahku sebagai anak lemah dan sebagai anak tunggal bagi ibuku, aku diajari ayahku, katanya kepadaku, "Biarlah hatimu memegang perkataanku, berpegang pada petunjuk-petunjukku, maka engkau akan hidup. Perolehlah hikmat, perolehlah pengertian. Jangan lupa dan jangan menyimpang dari perkataan mulutku. Janganlah meninggalkan hikmah itu, maka engkau akan dipeliharanya. Kasihilah dia, maka engkau akan dijaganya. Permulaan hikmat ialah, perolehlah hikmat, dan dengan segala yang kau peroleh, perolehlah pengertian. Junjunglah dia, maka engkau akan ditinggikan, engkau akan dijadikan terhormat apabila engkau memeluknya. Ia akan mengenakan karangan bunga yang indah di kepalamu, mahkota yang indah akan dikaruniakannya kepadamu." Demikian firman Tuhan. Songon i ma hata ni Debata, amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Andorang so hupungka barita na uli di bagasan borngin on, ra taingot be do ende ni bahasa Batak, ende ni hita halak Batak. I ma judulna Poda. Molo taendehon i, ingkon ingotonta ma angka pangajarion ni natuatuanta na jolo, jala laos marhite ende on ma boi hita nengetnenget sahat tu bagasan tingki on, laho mangajari, laho mamodai angka ianakkonta di bagasan jama sinuaeng on. Anggur do goarmi anakkonku, songon bungabunga i na hushus i. I ma ra endena. Molo marparange na denggan do ho di luat na dao i, i pe ingkon benget ma ho, jala pantun maradophon natuatua, ai i do arta na ummarga i di ngolumi. Jadi mansai tabo begeon jala endehononton ende i. Ala memang molo di bagasan ende i, molo tangkas taparateatehon, sada gabe na pinarsinta ni roha ni hita angka natuatua, jala na gabe pangidoan ni angka natuatua, boha ma asa ianakkonna denggan di bagasan ngoluna. Molo na jolo, ala ni hansit ni parngoluon di huta, umgodangan do angka ianakkon na jolo mangaranto. Nang pe mangaranto ma i laho mangalanjuthon parsingkoloanna, nang pe mangaranto i mangalului parkarejoan manang mangalului usaha na denggan. Boha ma asa adong istilah tanda kutip merubah nasib kehidupan, na pogos anggiat ma boi dapotna jampalan na lomak di bagasan pangarantoanna i atik pe hansit. Jala molo mangihuthon angka barita manang angka sarita ni angka natuatua rupani, ai molo mangaranto angka ianakkonna, tumatangis do natuatuana paborhathon. Dihaol, diumma, ditangiangkon. Jala andorang sebelum borhat sian bagas jabu i, ingkon dipasahat do sipanganon na tabo tu anakkonna i. Huhut mardonganhon tangiang. Jala tarlumobi ma disi do dipasahat natuatua hata na uli, hata na denggan, poda na uli tu angka ianakkonna. Asa boi dung mangaranto ianakkonna i tu inganan manang tu tano na naeng sitopotonna, anggiat boi ingoton ni angka ianakkonna on sude angka poda dohot pangajarion na denggan na tama sian natorasna. Alai adong do tutu na mangaranto, umpamana adong na halani hona usir sian huta, hona usir sian jabu, alani bandalna rupani, adong do i. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, jamita di bagasan borngin on laho paingothon hita bahwasanya betapa penting sebuah hikmat, betapa penting sebuah pengajaran, dan betapa berharganya pengetahuan yang harus dikejar, na ingkon siraihonon jala na ingkon sibuathonon di bagasan ngolunta. Alana memang didok Raja Salomo marhite Amsal bindu 4, hata on anggo tujuanna manang hasahatanna tu angka sundut na umposo, i ma tu angka ianakhon. Ya. I do makana dibuka ibana do na gabe jamitanta di bagasan tingki on, ale anaha. Sai tangihon ma pangajarion ni sada ama, jala ringkoti ma manggumuruhon pangantusion. Ai poda na denggan do na hulehon tu hamu, unang tadingkon hamu patikku. Ya. Dibuka ibana do na gabe patujolo ni hasahatan ni poda on, asa manangihon ma sude angka ianakhon, asa na manangihon ma sude angka na umposo, asa saluhutna di na manangihon poda ni sian natuatuana, asa martua. Jala asa boi dapotna tumpal hangoluan di bagasan angka pardalanan ni ngoluna na mansai godang angka tantangan. Jala mansai godang angka macam manang ragam ni cara ni portibi on laho manigai manang na laho manarik roha ni angka sundut na umposo asa madabu tu bagasan hadosaon manang tu bagasan hasalaan. Ya. Nang pe songon i di hamu angka amang inang, atik pe didokkon ale hana sai tangihon ma pangajarionku, alai na borhat do ibana sian pangajarion ni damang dohot dainang na jolo. I do makana di ayat 3 didokkon, ai ahu pe siminik ni damang do ahu, hasudungon jala anak sasada ni dainang. Ayat 4 didokkon, jala dipodai ibana ahu, jala didok do mandok ahu, sai parateatehon ma angka hatangki, jala radoti angka tonangku asa mangolu ho. Ya. Jadi, borhat sian pangajarion na dijalo ibana do sian natuatuana, gabe angka na denggan i, pangajarion na denggan i, angka poda na denggan i, dung diulahon ibana di bagasan ngoluna, ternyata mansai luar biasa do pangkorhononna, jala laos i do ingkon ajarhononna ma tu angka ianakhonna. Didok di bagasan turpuk on, di ayat 3 nangkaning, anak sasada ni dainang do ahu. Ya. Anak tunggal. Anggo jaman sinuaeng on ra, molo anak tunggal, bah, ndang binoto pe, na luar biasa ma ra manjana dibaen ate. Ndang i do. Dijaga-jaga. Olo do sipata binereng. Nga magodang, nga doli-doli anakkonna on, ala anak sasada, ingkon isulang-sulangan ma mangan on, adong do hubereng i. Ya. Adong do binereng on, ingkon sitaru-taruhon on. Ingkon dijaga-jaga, unang ma sampe cedera dohot angka na asing, hape sasintongna, ya, ndang na i na denggan. Jala laos adong do ala ni anak sasada, gabe serba mewah ujungna, ndang diboto mangalului na di ibana. Ya. Nang pe di bagasan anak sasada ibana, dihilala ibana do songon dia mansai une jala mansai denggan pangajarion na ro sian damang manang amongna. Ndang olo amongna i dohot inangna i. Nang pe anak sasada ibana, ndang olo anakna on ndang mandiri di bagasan ngoluna. Ingkon mandiri. Diajari ma denggan, dipodai ma denggan. Nang pe sipata adong do pangajarion manang poda, olo do sipata ndang holan na lembut, alai boi do sahali-sahali mardonganhon sedikit keras, alai tidak pakai kekerasan, ya, beda. Sedikit keras tetapi tidak dengan cara kekerasan. Ya, i ma bedana. Ya. Ajarhononna ma tu tu angka ianakhonna i. I do umbahen na didok di ayat 5 i, sai eahi hapistaran. Eahi ma tutu pangantusion, unang tung halupahon jala unang tundali angka hata ni pamanganku. Ia. Unang tung tadingkon angka i, asa diramoti ho. Sai haholongi ma angka i, asa dijaga nasida ho. Ia. Keinginan ni natuatua, boha ma ianakhonna satu langkah, bahkan dua langkah lebih maju sian natuatuana. Keinginan ni sude natuatua, boha ma asa denggan, boha ma asa marlas ni roha, boha ma asa terhormat angka ianakhonna i. Kebanggaan ni orang tua adalah bagaimana anaknya dapat hidup dengan baik. Ya. Jadi nang pe yang baik bukan berarti harus kaya raja. Yang baik bukan harus berarti memiliki jabatan yang tinggi, tidak. Ya. Tidak, tidak selamanya itu. Ya. Jala na paling penting, orang tua pasti menginginkan agar bagaimana anaknya itu sangat-sangat dekat kepada Tuhan. Ringgas marminggu. Molo boi nian mangula di bagasan porlak ni ladang ni Tuhanta. Kebanggaan ni orang tua do i. Ya. Ya. Kehormatan orang tua terletak dari anaknya. Kalau anaknya membawa kehormatan kepada orang tuanya, maka orang tuanya akan disanjung dan juga dihormati. Alai molo gagal do hita natuatua laho mamodai mangajari angka ianakhonta, so tung tarimpu amang inang mangajari mamodai angka ianakhonta i, holan cukup ma mangalehon hepeng, holan cukup mangalehon fasilitas, jala holan cukup mangalehon ke teknologi di bagasan ulaon i. I do makana hubereng, ndang adong be sistem kedekatan yang sangat-sangat erat antara orang tua dengan anak. Bahkan jangankan antara orang tua dan anak, kedekatan antara suami dan istri pun bisa putus oleh karena masalah zaman teknologi sekarang, apalagi handphone. Olo do sipata marpungu di sada meja, dison amongna, dison inongna, dison siangkangan, on sipaidua, on sipaitolu, on sipaiopat. Ndang olo do nang marsiantoanon. Satonga jom ndang marsiantoan. Sajom ndang marsiantoan. Sada satonga jom ndang marsiantoan. Laos sada tusan, pinda sada tusan, borhat sada tusan, maningkir halak sada tusan. Alani aha? Asik bermain handphone. Ya. Tidak ada komunikasi yang baik. Ya. Hape di 5 Musa bindu 6 ayat 7 tangkas do didok di hamu angka amang inang. Jala ingkon gogoonmu mangajarhon angka i tu angka ianakkonmu, jala taringotanmu angka i molo hundulhundul ho di bagasan jabum, manang mardalani ho di pardalanan, manang laho modom pe ho nang dung hehe muse. Ya. Engkau harus mengajarkan firman Tuhan, mengajarkan nasihat kepada anakmu. Baik itu ketika engkau duduk di dalam rumahmu, ketika engkau berjalan di dalam perjalanan, ketika engkau mau tidur, dan ketika engkau mau bangun, engkau harus mengajarkan itu kepada anakmu. I do tanggung jawab ni hita natuatua. Ya. Au huingot dope, tingki dakdanak dope au rupani, rap do ho angka hahaanggi ibotongku. Niingot dope molo mulak bapa na hinan sian parkarejoan. Ala polisi do rupani, holan sahat tu jabu. Adong ma na mambuat tasna sian motorna on, manang sian mobilna. Sude manyambut. "Sudah pulang, Bapak, sudah pulang, Bapak," ninna. Sampe ba panangga nami pe menyambut. I do, menyambut. Ya, saking kegirangan rupani. I do, ndang hinata. Parsadarian, laho pagi, mulak borngin. Borngin. I do kerjona da bah. Dao, ndang songon saonari on boi mencuri-curi waktu, anggo na jolo ndang boi songon i. I do. Adong mambuka sepatuna. Ndang i do. Adong na pasahathon unek-unekna. "Pak, aku tadi begini-begini, Pak, aku tadi begini-begini." Aha ma didok na tua-tua i? "Iya, tunggu dulu. Bapak mandi dulu," ninna i ma i. Maridi ma annon martapian. Holan martapian annon mangan ma i meja makan. Sude ma mandongani on, nang pe so mangan iba rupani. Holan sae annon mangan, hundul ma hami annon sude di teras, di kaki lima. Disi ma marpungu sude. Ndang i do, hami angka na marhahamaranggi. Pasahat angka unek-unek ma be. "Pak, aku tadi begini-begini, Pak, aku tadi begini-begini, Pak, aku," tangihononna do i, tangihon. "Oh, kenapa begitu? Oh, kau gini. Aku tadi begini, Pak, aku tadi begini." Oh, i do. Ah, begini. Holan sae sude pasahaton ni unek-unekna, ialusi ma. "Ya, besok beli ini. Nggak apa-apa. Tapi bagus-bagus belajar." Ninna i do. "Besok beli ini. Nggak apa-apa. Besok nanti Bapak bawa begini. Nggak apa-apa." I do. Mengkel ma, carita-carita ma. Sahat di na naeng modom pe rap ma. Ya. Saonari adong nama songon i. I do na gabe sungkun-sungkun. Bahkan di hamu angka amang inang, anggo na baru-baru on mangan ingkon rap. Ingkon paimahon do, ise do na di bagasan pardalanan. Molo so mulak dope na tua-tua i, ndang jadi mangan. I ma na jolo. Ndang boi mambuat indahanna sandiri, ndang boi. Ndang boi dokkon mangan parjolo, ndang boi. Ingkon rap. Alana ningot do molo di huta. Ya. Molo mangan masing-masing, holan dua do rupani ingkan, hape na mangan lima, olo do annon ise na paling terakhir annon, holan uluna ma iallang. Olo do sipata holan uluna on, tu bapak niba ma. Alai ndang songon i na jolo. Anggo saonari, pernahkah kita dalam masalah kecil membangun kebersamaan itu, membangun keharmonisan itu? Contoh saja, makan sama, di meja makan sama. Tidak ada istilah saling mendahului dalam makan. On do na gabe sungkun-sungkun. Ya. Jadi molo adong na hita na songon i, ba, mari, masih ada waktu untuk berubah. Masih ada waktu untuk membina. Ya. Masih ada waktu, ya, untuk membangun. Alani aha? Karena bagaimanapun komunikasi antara orang tua dengan anak adalah sangat penting. Karena apa? Karena pengajaran yang paling dasar yang telah diterima oleh anak-anak adalah dari keluarga, ndang sian sikola. Anggo sian sikola nomor dua do i. Alai sian hita do na tuarasna, sian keluarga do, hita do na parjolo. Itu makanya saudara-saudara, ya, jaminan kelangsungan masa depan seorang anak adalah bagian besar tergantung bagaimana cara Anda mengajari itu. I do makana di poda ni Raja Salomo di bagasan turpukta on, di borngin on, di parsermonanta, dipaingot hita songon na tua-tua. Boha, naung denggan do hita mangajari, mamodai anakhon i, manang acuh tak acuh do hita, manang taserahon do tu guru sikola mingguna, taserahon tu guru sikolana dohot na asing. Anggo na baru-baru on iba tingki sikola, hamu pe angka damang dohot dainang, angka amang inang tingki sikola, ra inang sintua pe tingki sikola na jolo, tingki SD, SMP rupani dohot SMA. Maila hian manang hailaon bolon do iba, molo hona setrap iba di jolo. Apalagi ma disuruh menghormat bendera, inna. Ya. Ndang huboto jaman ni anakhonta si Andre. Masih ada nggak hormat bendera kalian waktu sekolah? Dihukum? Masih ada? Kalau zaman sekarang, masih ada nggak itu? Hormat bendera? Nggak tahu kita. Holan digotil guruna pe pintor tangis. Ipaboa tu natuatuana, ro natuatua. Ise guruna i, ise. Ah, bereng ma da. Ingkon kulaporhon tu polisi, tu Komnas HAM, masuk tu Facebook, viral. Salah guru. I do makana guru naeng ndang olo be karas mangajari. Anggo na baru-baru on tingki jaman-jaman ni hita rupani amang inang. Ndang pola jamanmu jaman nami. Holan ro guru, mamboan baloas na ganjang i. Tak, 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 mardalan ibana, holan mangintip. Wah, nga ro guru, nga ro, nga ro guru. Tor ho ma sude. Unang sampe adong kesalahan. Nang i do. Alana molo adong kesalahan, pintor dilotak do ulu niba. Pok, i do. Hei, maju, inna. Siap, Pak. Bereng sisilonmu, binereng ma. Beh, ai ganjang ma sisilonmu, ninna. Ro iboan aha i, penghapus. Pok, inna, ponggol, marmudar. Hundul, sogot. Binereng obumu. Eh, kenapa rambutmu begini? Songon ho, inna. Ibuat gusting, ibotaki. Igusting, di aha, dipotong rupani. Holan mulak. Unang tarboto tu natuatua. Anggo na tarboto tu natuatua, tamba hansur ma iba dua kali lipat. Nang i do. Au pe songon i do au. Unang sampe tarboto natuatuangku au na hona uhum, manang hona strap sian guru, manang hona pukul guru alani haoton niba rupani, alani kesalahan niba rupani. Molo dipaboa, boasa tangis ho, molo didokkon natuatua sahat tu jabu. Ai dipukul guru nangkaning au, Bapa. Alani aha? Ai ndang hukarejo PR-mu. Ia ndang ipamate ho sekalian nangkaning. Tor ninna do. Ia hua ho, ilotak pathu. Na sabola dia, sabola siamun. Sabola birang, daong. Antong dia ma sabola birang nai, ibuat ma koppel. Ihantam ma. Pailahon do ho, inna. Ndang adong istilah laho menuntut guru, ndang adong istilah viral, ndang adong. I do makana kesuksesan itu adalah bagaimana seorang anak ditempa dalam nasihat, ditempa dalam pengajaran yang baik dan juga yang sangat-sangat berguna untuk masa depannya. Ingotonna ma i. I do makana maila marlojong-lojong ma angka ianakhon na jolo marsikola alani aha? Alani argana marsikola na jolo. Ndang sude jolma boi nikmati na marsikola na jolo i. Ingot hamu dope amang inang? Molo angka na marsikola di huta, mardalan pat ma sian jabuna 10 kilometer tu sikola. Ndang adong ansi ditarihon bapakna, ndang adong ansi. Ndang adong ansi marangkot. So adong hepeng na jolo. Rupani kan. Sipatu pe sahali sataon. Saonari anakhonku siangkangan i, holan dituar sipatuna saudari, hera 3 minggu do i, Pak, nga riba sipatu, amang, tahe. Na boha do dibaen ho sipatumon, amang, ninna kan. Bah, nggak bagus pulanya, Pak, sipatunya. Bah, ndang na mura-mura i. Na boha do dibaen ho. Anggo na jolo, ndang adong boi songon i. Alani aha, sahali sataon do manuhor sipatu. I pe tingki Natal. Ai do. Sahali sataon. Baju dinas pe sahali sataon. Ba mauliate dope molo sahali sataon. Ai do. Nah, amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. I do makana na paduahon di bagasan turpukta on di ayat 7, parmula ni habinsaran on do, tuhori habinsaran i, jala tuhorhon sandok na niomom tumorhon pangantusion. Sai parhamaol ma i, asa dipatimbul ho, marmulia do ho bahenonna molo marsigantungan tusi ho. Jadi molo di bahasa Indonesia nangkaning kan, dalam ayat yang ke-7 tadi, molo di bahasa Batak didok habinsaran, tapi dalam bahasa Indonesia hikmat. Hikmat. Ya, jadi habinsaran i ndang kepandaian, melainkan hikmat. Ya. Ya. Jadi marsigulut do jolma mangalului parbinotoan dohot habinsaran di bagasan tano on. I do makana amang inang, pangidoan ni natuatua na jolo, asa ummalo do anakkonna i, asa unang songon natuatuana i, oto. Ingkon malo ho do amang da. Ingkon ummalo ho. I do. Asa unang oto. Asa unang mura diotootoi. Alai tutu, asa unang mangotootoi. I do persoalan, ya. Malo jala pinsar asa unang diotootoi, alai unang mangotootoi. I ma poda na denggan. Ya. Anggo saonari on, pinsar asa mangotootoi. I do zaman nuaeng on. Zaman na jolo pinsar asa unang olo mangotootoi. Jala unang olo diotootoi. Nah, amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, nuaeng dipaingot hata ni Tuhanta hita dison. Masih ada peluang bagi kita. Ajarhon angka hata na uli. Boi do dalam bentuk cerita. Ndang i do. Boi do dalam bentuk cerita. Umpamana kisah ni ngolunta na jolo. Taceritahon, sala do i mangajarhon tu angka ianakhonta? Tidak. Alai gabe motivasi do i. Ndang i do, motivasi do i. Olo do sipata cemburu na baru-baru on, na tua-tua on. Molo manuhor sipatu, laho iba tu petisah rap dohot omak rupani. Holan binoan annon sipatu on sahat tu jabu. Pak, Pak, beli sepatu baru kami. Tor sidi, ndang olo i, sidi. Alai dung sae annon, tabu hamu bah. Boi hamu manuhor sipatu puang. Anggo bapa na jolo, so na boi manuhor songon i. Sahali 3 taon do, i pe molo adong pe ribak, idok tor idok ompungmu, ba boi adong jait, manyambonang, nya jarum jait, inna do. Ndang adong sangap tu hepeng manuhor, inna do. Sonari ho tabu, inna. Alai dung binege i, bah, i do tutu. Mauliate ma, inna roha. Adong motivasi. Di bagasan hamaolon i ternyata adong sada semangat. Asa boi laho berubah, hidup yang lebih baik. Jadi ingkon songon i do hita tu angka ianakhonta, ya. Unang pintor langsung talean angka fasilitas tu angka ianakhonta, kalau itu tidak bisa dijaga. Ya. Adong do sipata binereng. Beh, na jago puang motorna. Bah, adong jo binereng. Beh, arga puang bajuna. Dohot angka segala macam. Ya. Kalau bisa dijaga, ndak apa-apa. Adong sipata na so boi do dijaga. Nga nituhor, alai ndang dihargai. Nah, itu persoalan. Ndang diboto. Songon dia hansit ni na laho manuhor i. Ya. Nah, amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Alai di ginjang saluhutna, mardonganhon hata ni Debata do hita laho mamodai angka ianakhonta. Sarupa do i, unang suru gellengmu marminggu, alai ho ndang olo marminggu. Unang suru gellengmu mamboan manang manguluhon martangiang, alai hamu ndang olo manguluhon tangiang. Ya. Artinya, kita harus mencerminkan sebuah cerminan yang baik kepada orang tua kita. Jamita na pinasahat na 2 minggu na salpu, jangan pertontonkan kebobrokanmu kepada anak-anakmu. Tapi pertontonkanlah bagaimana yang benar kepada anakmu. Asa tiruonna ho. Asa denggan boi maniru. Jala haduan pe, dapot ni angka ianakhonta i ma sude ngolu na denggan, ngolu na tama. Ndang holan mamora. Ndang i do. Selangkah lebih maju. Boi ibana dipangke Tuhanta laho manghobasi di tonga-tonga ni huriana, manghobasi di tonga-tonga ni masyarakat rupani. Gabe habaoran ni pasu-pasu ibana tu angka dongan na humaliang. Sungkunon ni jolma ma, ai anak ni ise do i? Oh, anak ni inang sintua boru Tampubolon do i. Ba tutu. Suman do puang, songon amongna dohot inongna burju. Molo dibege amang tahe, mauliate ma Tuhan. Marparbue do hape halojaon niba laho mangajari, mamodai angka ianakhonta. Ai i do ingkon antusanta do amang inang, dakdanak i adalah titipan Tuhan, bagaimana kita mengajarkan yang benar kepada anak-anak kita. Amin. Martangiang hita. Mauliate ma ale Tuhan Debata Amanami di bagasan Anakmu Jesus Kristus, las rohanami ale Amang di bagasan tingki on. Di naung ditangihon hami hataM na badia i, asi ma rohaM. Ajarhon jala pargogoi ma hami Tuhan mangulahon hataM na badia i. Tarlumobi na mamodai pasahathon hata poda tu angka sundut na umposo, i ma tu angka ianakhonnami. Asa boi gabe motivasi tu angka ianakhonnami Tuhan, mangalului parbinotoanna, mangalului angka na denggan di masa depanna haduan. Asa tongtong gabe siboan goar na uli ma i Tuhan angka ianakhonnami. Dapotan pasupasu, jala gabe pasupasu tu angka dongannami na humaliang. Nang pe Tuhan, sipata gale do hami mangajari angka ianakhonnami. Alai mauliate ma Tuhan, dipaingot Ho hami di hataM na badia i di bagasan borngin on. Asa dibangun hami muse komunikasi dohot keharmonisan hubungan antara hami natuatua dohot angka ianakhonnami. Na diboto hami Tuhan di bagasan jaman sinuaeng on, mansai godang angka tantangan na ingkon siadopan ni angka ianakhonnami. Alai tutu Tuhan, mardonganhon poda na uli na sian hataM na badia i ma na boi pangasahononnami huhut mardonganhon tangiang. Asa ajarhononnami ma Tuhan angka ianakhonnami i, asa boi nasida Tuhan di na laho mamilah angka na denggan dohot angka na so denggan di pardalanan ni ngoluna di masa depanna haduan. Jala asa boi Tuhan, tongtong angka ianakhonnami i gabe pasupasu ma tu angka na humaliang. Mauliate ma. Ale Tuhan, pasupasu ma jala ramoti ma saluhutna ruas ni huriaM manang di dia pe nasida maringanan. Ramoti ma angka na matua, angka na marsahit, angka na di bagasan pergumulan, dohot angka na di bagasan sihirimon pe Tuhan, asi ma rohaM, tu Ho ma hupasahat hami. Paherbang ma tanganMu na badia i laho pamalumhon angka na marsahit, mangalehon gogo dohot pangapulion tu angka na di bagasan pergumulan. Jala lehon ma Tuhan habisuhon di angka ianakhonnami, asa boi angka ianakhonnami Tuhan mardonganhon bisuk na sian Ho manggodang di joloan ni ari on, jala boi dapot nasida angka hapistaran na sian Ho ale Tuhan. Tarlumobi na masa di bagasan tingki on, na dibege hami barita, lam tamba do bilangan ni angka na positif pandemi Covid-19. Jala sahat tu bagasan tingki on ale Tuhan, jagajaga dope hami, asa unang parsidohot hami ale Tuhan hona virus na masa di bagasan hasiangan on. Alai tutu ndang ala ni gogonami. Sude i ale Tuhan, hupasahat hami ma dirinami tu Ho. Asi ma rohaM, paholang hami saluhutna sian angka virus na masa i Tuhan. Jala lehon ma parbinotoan tu angka tim medis, tu angka pamarenta, asa boi jumpang vaksin dohot ubat laho mangubati angka dongannami na terpapar virus Covid-19 di bagasan hasiangan on. Mauliate ma ale Tuhan. Mansai godang dope na naeng sitangiangkononnami. Alai sahat tu Ho ma i Tuhan hupasahat hami. Mauliate ma ale Tuhan, On ma tangiangnami di bagasan Jesus Kristus, tu Ho Tondi Parbadia. Asi ma roham, martangiang hami tu Ho. Amen. Amen. Mauliate ma di amang pandita, patorangkon jamitanta di borngin on. Memang di zaman sekarang ini emang ya, kayak di Amsal 4 ini nasihat untuk mencari hikmat. Apalagi di zaman modern seperti ini, kadang-kadang ada anak yang nggak mau dengar didikan daripada orang tuanya. Padahal dikatakan di Amsal 3 ayat 1, "Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku dan biarlah hatimu memelihara perintahku." Itulah. Jadi ini, Amang, ada pertanyaan, ini, Amang, saya sendiri atau pribadi, kadang-kadang, apalagi seperti tadi ke zaman canggih, teknologi canggih, kadang-kadang anak-anak sudah lebih tahu semua-muanya, kadang dia malah menasihati orang tuanya, "Alah, mama, bapak tahu apa sih?" Nah, kadang kan gitu. Sekarang zaman udah canggih. Jadi bagaimana untuk supaya anak-anak itu kadang menerima didikan atau nasihat daripada orang tuanya, kayak seperti Amang tadi kan bilang, di zaman dulu kita harus makan bersama, pas itu untuk makan duluan aja kita takut ya, Bang, ya, zaman dulu. Memang benar, itu saya alami. Kalau untuk anak sekarang, "Ah, aku lapar, ya udah, aku duluan makan." Nah, itu. Ya itu emang sekarang yang mau jadi pertanyaan, bagaimana untuk anak-anak ini mau menerima nasihat orang tua seperti tadi dibilang, di saat kita duduk, berdiri, berjalan, di situ kita harus sering-sering menasihati berulang-ulang kali. Tetapi inilah kadang-kadang anak-anak emang ya, kadang tidak mau menerima karena ya itu, zaman kita, zaman sekarang, dia langsung bilangnya gini, "Zamannya mama, zamannya bapak kan beda. Ya zaman sekarang ya ini, inilah kami." Tapi itulah, karena canggihnya teknologi, jadi bagaimana nih, Amang, biar anak-anak mau menerima, apalagi canggihnya teknologi ini, kadang mereka pengetahuannya luar biasa sekali. Jadi mereka mengajari, malah justru mengajari, "Biar tahu mah, di ini pelajari, jangan percuma punya HP bagus tapi nggak di ini eta." Ya, oke. Jadi, jala bukan cuman inang sih yang punya persoalan begitu, hampir rata-rata. Pasti hampir rata-rata orang tua ya, Mang, ya. Betul. Bahkan, memang betul. Ya, puji Tuhan, pada zaman ini kita terbantu dengan teknologi. Karena apa yang tidak kita ketahui, semakin banyak yang kita ketahui karena kecanggihan zaman sekarang. Jika ada sesuatu kendala, contoh dalam ada tentang contoh begini, pengen tahu, buka Google. Buka Google. Nah, gitu loh. Buka YouTube dan segala macam. Tapi tetap saja bahwa semuanya itu adalah harus berpatokan terhadap hal yang positif. Artinya, kita juga tidak bisa pungkiri bahwa anak-anak kita pada zaman sekarang ini pastinya lebih pintar, dan memang puji Tuhan, iya, lebih pintar karena kecanggihan zaman sekarang. Tapi kelemahannya, jadi merasa pintar dan sok pintar, lupa bahwasanya mereka belum pas untuk menasehati orang tuanya, gitu loh. Itu yang salahnya, ya kan? Ada istilah yang seperti Inang katakan tadi, "Tahu apa sih mama? Tahu apa sih?" Ah, itu. Ya, itu. Kita sebenarnya agak kesal, tapi ya bagaimanapun, seperti saya katakan, mengajari bisa agak sedikit keras, tapi dengan tidak kekerasan, dengan tidak ada cara kekerasan, dengan segala macam. Nah, artinya, jikapun ada anak mengatakan demikian, "Tahu apa sih begini, begini, begini?" Loh, kalau mama nggak tahu, pasti akan saya bilang nggak tahu. Kalau kamu tahu, maka kasih tahu. Nah, itu sebenarnya. Tapi itulah menjadi kelemahan. Kenapa? Karena jadi ditempa sekarang, pastinya zaman sekarang orang akan berlomba-lomba untuk mengetahui pengetahuan. Karena apa? Jika ada anak yang tidak tahu dan tidak mau tahu tentang teknologi, maka dia akan tersingkirkan. Itu kita lihat zaman sekarang. Ya. Dia tidak akan bisa menggunakan teknologi sekarang untuk menimba ilmu. Ya. Kita lihat bahwa semakin banyak anak-anak pada zaman sekarang yang mempunyai kreativitas menjadi seorang YouTuber dan segala macam, ya. Dan itu juga menghasilkan hal yang positif. Tapi ada yang justru melahirkan hal-hal yang negatif, ya, seperti yang kemarin yang viral, ya, YouTuber sampah gitu, ya, yang memberikan itu nggak patut dicontoh dan ditiru. Nah, jadi untuk itu, saudara-saudara, Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan Yesus, jikapun ada anak kita yang merasa begitu, sabar. Dan katakanlah, "Bapak dulu dan Mama tidak pernah ngomong begitu sama opungmu." Ya. Kami tahu kami ketinggalan zaman. Tapi soal akhlak dan soal norma, kalian tidak akan bisa. Dan kalian harus tetap belajar dari kami. Gitu loh. Oke, dari sisi pengetahuan nggak apa-apa, tapi soal akhlak dan soal hikmat, kalian harus belajar dari aku. Ya, jadi itulah, Inang, sama-sama, ya, anak saya juga kemungkinan besar juga nanti pasti begitu, ya kan? Apalagi seperti saya, Inang, kan? Apalagi seperti saya, ya. Nah, jadi itulah, Inang. Jadi untuk kedua, kita sapa dulu jemaat kita, ya. Shalom, horas, Amang Inang yang memberikan chatnya dalam live streaming YouTube sermon kita pada malam ini. Kami sapa satu per satu, Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam Tuhan. Inang Aminah Gultom, horas Inang. Inang Sintua Desni Rosmawati Siahaan, horas Inang. Inang Bidan Delima Tampubolon, horas Inang. Sirna Grima. Oh, dari Medan. Horas, apa kabar? Jauh dari Medan. Salam. Horas, salam. Inang ya, salam sama keluarga. Salam Amang sama keluarga. Inang Saur Malimbong, horas Inang, orang Kapileri, ya. Inang Rosinta Sitompul, selamat malam Inang. Inang Rentia boru Simanjuntak, horas Inang. Deborah Sirait, ini naposo kita kayaknya. Iya, horas. Sehat, Deborah? Semoga mudah-mudahan makin gemuk. Makin gemuk. Inang Irma Lunciana Panjaitan, horas Inang. Ya. Inang Roslina Girsang, horas Inang. Tiarli Sidabutar. Oh, ya, horas, horas, Nyonya Situmorang. Horas, horas. Inang Ompung Petra, horas Inang. Amang Robert Sitorus, Amang Gideon Asdod, ya, horas. Inang Tri C Sitorus, kemarin datang ke rumah saya. Masa Amang nggak tahu nama saya? Nah, baru saya tahu Inang. Inang Nyonya Simanjuntak, boru Sitorus. Ya, Inang Rosmawati Sitompul, Inang Lamtiur Sinaga. Ini Mama Andre ya? Bukan ya kayak Andre ya? Bukan. Inang ya. Itu mah Ros. Oh iya, iya, iya. Horas Inang, Amang Pahala Silitonga, Amang Sintua, horas. Esterlina, horas Inang. Ernawati Hutasoit, siapa ini? Itu mamanya Agnes. Ernawati Hutasoit? Iya. Itu mah Silitonga ya? Istri saya, Inang. Amang Sintua Effendi Hutahaean. Horas. Inang Siti Norma boru Nainggolan, horas. Amang Rusli Dharma Aritonang, horas. Amang Peter Silaban, horas Amang. Inang Sintua D boru Hutabarat, horas Inang. Ya. Rosmawarni, oh, Inang Rosmawarni boru Hite, ya, horas Inang. Ditunggu, apa, Kembang goyang. Kembang loyang. Ama inang, oh, Inang Tiur Simatupang, horas Inang, Nyonya Tambunan. Iya. Ebenezer. Oke, Google Ezer. Oke. Oh, iya, keluarga Siregar boru Sinambela, WEG 9, horas, Amang. Inang Ros Nani boru Habiahan, horas Inang. Inang Mindo boru Pasaribu, horas Inang. Amang Sintua Pontas Pangaribuan, horas Amang. Sahat tabe tu Inang, sai sehat ma. Desi Inie. Ya, terima kasih, selamat malam Inang, sehat terus ya. Inang Neti Trisna. Oh ya, Amang Gultom. Ya, udah. Inang boru Damanik. Aduh, udah lama nih gak jumpa ini. Salam ke Amang ya, Inang ya. Ya, kemudian Gian Viko Sebastian. Horas, shalom, shalom. Oke. Ya. Itulah yang menjadi sapaan kami kepada Amang dan Inang. Semoga dalam keadaan sehat dan dilindungi oleh Tuhan. Doa kami dan salam kami tolong disampaikan kepada keluarga. Kiranya Tuhan Yesus yang baik akan selalu memberkati kita. Amin. Kita lanjutkan acara kita, Inang. Marende ma hita sian Buku Ende 232, annon sai marende martangiang sian kepala keluarga sitangiangkon tu bangsanta, tu angka na marsahit, dung i doa untuk anak SD yang sekolah, yang akan mulai tahun ajaran baru pada Senin 13 Juli. Ya, itulah pokok doa agar kita doakan jemaat kita yang sakit di rumah sakit maupun di rumah. Begitupun buat bangsa negara kita. Marende ma hita sian Buku Ende 232 ayat 1 dohot 2. Parulian na arga, sada huboto tiop tongtong. Jesus Tuhanku, Ho arta na arga, na mangatasi sudena antong. Tangkup Tuhanmu tung tiop hatana, sai pangasahon ma bagabagana. Pistar sai dapothon Tuhanmu, na sada hurang sai boan tusi. Tu pamodai na paunduk rohamu, asa tiur sasude bogasmi. Tangkup Tuhanmu tung tiop hatana, sai pangasahon ma bagabagana. Martangiang doa ma hita. Tauduti muse, marende ma hita 669 ayat 1, huhut papungu pelean. 669. Ringgas ahu paboahon barita na uli, barita haholongon ni Jesus Tuhanki. Ringgas ahu paboahon, ai na sintong do i, mambuat nasa holso so ada tudos ni. Ringgas ahu paboahon barita na umuli, barita haholongon ni Jesus Tuhanki. Ringgas ahu paboahon barita na uli, ai tung so tarpatudos tu na di tano i. Ringgas ahu paboahon tu sude donganki, ai tung marhite i do malua tondingki. Ringgas ahu paboahon barita na umuli, barita haholongon ni Jesus Tuhanki. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na molitus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. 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 Ya, Bapak Ibu, mauliate ma di Tuhanta, boi hita mandohoti sermonta di bagasan tingki on, diramoti Tuhanta ma hita saluhutna sahat tabe nami tu hamu angka amang inang keluarga. Mauliate ma tongtong tu inang sintua boru Tampubolon, Nyonya Pardede, na mandongani hami nuaeng di bagasan sermon on, dohot sude angka amang inang, angka ianakhon nami tim streaming. Amang calo sintua NTH Pardede, amang calo sintua Jaen Panjaitan, Geri Morgan Simanjuntak, dan saudara Andre Nainggolan. Tuhan memberkati. Amin.